Nilip MSC constituency ke parlo degrum athoi pathua klamalong matijong niphai cricket homarni analo porphai hini pen Karbi artist forum nilip province atum patir piponsi team KF 11 lapen team MSC 11 atum angbong friendly football match ke pathupon nonakai pirthe long ason akisu ke onglake ason dowai daru ahar muki jumput ajoksi munit abang arpu malong sitame ke lak keleng ke aini pen chenglok ok pranapan ke misen angthek ave lasi ke pathua hin pen ok pran kai kita ke misen jia phan akenang sot lasi lahai asaya mo mathadam et pen Karbi artist forum nili province hin pen patir piponsi friendly match ki bi patir piponlo KAF 11 atum aphan team MEC 11 atum goal li thap ponsi MEC team 11 atum che pahai ponlo labangso friendly football match ke paman ponalong nilip MSC pobitro rong pisita mi chitong dun si ke hai anong nam che palong dun Karbi artist forum KAF team captain nong nam ka che thangklong che parjan bangphu katharson ingtipen kaning je ponke ke pathu ke thek ser pensita pirthe ke rengji lapen methang akeng ka charjab je phan our side happy lapen anparta woreng ang hoi kelong our side hetan pusi thanpon lapen anparta ok pranaphan ke messenger website happy anparta Karbi artist forum nili province advisor boson rong phar diopani college principal pen kaning je ponke KF nili province lake ke thek ason an chepaklang a platform lasi football chotkali ason ke soi keret hirjir lunjir kaboche ason asai an sitame ke wangjie long an susi ke paman ponjia phanta ningje pon kadu kavya sai kichun ponlong pamea pot kolom sing teron KF nili province achun bangpen kachoro alam the ningje ponsi mai riponlong pamelo chuki halapan philip tiso tike news education em richard tok bimate ke AC rachari klembang aphan langkhang kulat kachubi pon atumpen akero pipajir pon matijong ni phai cricket homani langkhang along kulat kachubi mate daily market aphan pura ajo kangting pathe angjia phan sitame street light sitame akera pipon Duarbaguri constituency arlo Jasimet Langkhang along Kulat Kachubi atumaphan local MSC mate education EM Richard Tokbi kapin khat pona tengpen relief son rongpi BJYM dunmai phupen daily market mate Kulat Kachubi pon abang phu bangphi atumaphan street light abal keron pipon lason thak si kedamtang aphong sitame Kulat Kachubi atumaphan kerap asai sitame kedeng pon long thu penapot KAC education em Richard Tokbi aphan ning ingsam jin lo lapen ning arong pik loputa langkhang along Kulat Kachubia bangphu atumpen ningje pon lapen akero sitame pipajir pon dehuri pen amo singti tike ni sige em sa phansi akero paper pik lo pipon ma pulotang te nitum da daily market along labang so live nang lihin pen tum phanang pipota nitum langkhang arat phanta Khangarat ni danang phanang churo par pilosa athema la Christmas prang itum phala so like tak di market phanang pipota nang pipota churo lo la penitum Christmas prang nang li aku nitum phala ma tha pena so like na pipota nang churo lo penang li kai lo ando se nang kam lo tame anam le kuru nang pang tu jung bomanang itum lang khangarat pen churo alam the nilihin pen ansip si hekpen nang phan aprangsi em sar phan akiro pilo si aprang aning kan same nilitum dukan ke bicheng same akirap nang pipot suri kardon pilo lasi non same nilitum dak langkhang daily market long karen ke dodo is same non bang ke ning thelo puthonang linilitum phan akirap street light nang pichu pot antu se nang lelong anam herjime pedona la sinon tum ingting kuk ahus tame non bange thi angdang po la si nang li kamalong antu se anam le herjime pedona